Aphrangsi nanglitum kadokave aphanta Good Friday atheke Jisu Khristo kithi akardom nanglitum aphan pajir-iklo. Nelihin pen nanglitum aphan aningkanvang ason athak, kai ason athaksi Good Friday alam pini tame puthot kachethanji aphansi ladak neliphan apor nangpilo, Karbi Anglong Live atum, lasi alanglitum aphan choro parpiklo. Lasi Good Friday ke ilitum penang an atum chinilo, ba kachinine lang atum dolang. Lapen chethanverlo, setame ako karjulongle, mate chini pameme lang atum do tahai lang. Apotsi, ethe theni neli pen nanglitum angno kethanji aphansi neli dak vanglo. Lasi Good Friday pu alam aputhak ke kopilo? Good Friday. Bhomta keme atheke Good Friday. Kopi apotsi Good Friday lo, mane Jisu kithi arni aphansi Good Friday kipudak. Kithi mane karkli. Monit atum akeduk, akesung, apap do-an, akechokche, kangthirthe, mate akesung kephonang do-an aphan kepejokji arni. Halaso karkli arni aphansi Good Friday. Lasi labangso Good Friday pen ajok monit atum akejok kelong, thetan thetan akejok kelong pen ajoksi la kithi arni tame good atheke akeme pusi ahoklo. Lasi labangso kopi apotsi Jisu Khristo Arnam methang le karkli nangkok ma? Jisu Khristo Arnam amat le pi apotsi alang thengparpan athak thi nangkok ma? Labangso ke lahelo, labangso alam abangke Arnam atum isi kepathik aron do, hako penta avi bube te, mate arkli kle te pap kadiya ave pu. Bible along Ibri angdengpi 9 angdengso 22 along lasonsi pulo. Lasi kopi apotsi vi bu nangkok ma? Kopi apotsi Jisu Khristo arkli nangkok ma? Labangso karkli nangkok atheke lahelo, monit atum Bible along pulo, Roman angdengpi 5 angdengso 12 along pulo, monit atum pap kavepin amonit inut ta avelo. Kechengsi amonit Adam lapen Eve, labang hini Arnam alam kekroikre, Arnam ahukum kekroikre pen ajoksi monit akhei ke pap nangdokoklo. Halaso pap pen ajoksi monit atum sonanglo, sungnanglo, duknanglo. Halaso pap pen ajoksi monit atum pirthe okta thinangkoklo. Lapen Bible along kepaklang angdengpi 21 angdengso 8 along pulo, batai hini aphong monit atum kithi nangji lake me lapen mephlum pen kekar-ang atalo alongsi halabangso akarjong ke var-etpo. Lasi halabangso Adam pen Eve hu kecheng pen monit akhei, monit achili apap kevangbom pen ajoksi monit atum kesonang, kesungnang, lapen pirthe okta kithinang, lanchot kali monit atum akarjong mo kangsai arni, pap dharmik kangsai arni abangke, batai hini aphong karjong akithi nangji abangke mephlum me atalo alongsi var-etpo. Lasi labangso pap pen kejokji aphan, labangso kesung pen kejokji aphan, labangso keso pen kejokji aphansi avi pabu nangkok, arkli nangkok, Arnam atum kepathik aron dokok. Lasi labangso karkli ke Jisu Khristo vangve aphrang, atheke before Christ, Jisu Khristo vangve aphrang, lahelo karkli alam chethan nang. Karkli ke lalo, is Bible along atemo lake karkli kethenei ke Jews atum Israel asor helo. Aphrangsi ke monit amat ta arklilo. Ahat pu inut arecho do, halabangso arecho ke amethang asopo amatsi si arkli-idetlo. Lapen lason thaksi aphi ke Manasseh pu arecho sitame amethang asopo amatsi si arklidetlo. Lapen aphi aphi thu, aphi aphi thu abangke monit abangke arkli-idetlo, bonta me chainong arklilo, bi arklilo. Lasonsi Solomon ahut recho do, Solomon arecho, pirthe athak keplangnei arecho pusi Bible along toklo. Lapen lason keplang ke aphrang pen ta avepinlang lapen mo aphi kevang ya uve anta avelo. Lasonsi labangso Solomon Recho ahut akarkli ke lahelo, alang keplangpiklo pusi karkli sitame thetanlo. Monit karklikle arai ke alar ke, ephong akarkli abangke chainong loksi jon 22000, atheke 22,000 la-an achainong si arklilo. Lapen ako ephong abangke 120,000, 120,000 atheke 120,000 abi si karklilo. Lapusonsi aningkanvang ta asuri asuri alakh alakh mane arkli bomlo, arkli bom vangbomlo. Lapen lason athaksi Moses pu isi auve dolang Israel asor. Moses ahut akarkli abangke lake bimere sa. Akhim vanglo, avur vanglo, monit atum thipiklo, halaso avur kejokji aphan ke alang bimere sak arkli si inghap along, avi haihai inghap along vetlo. Halabangso avi anghap tin Israel akhei asor adon tin anghap tame labangso avi abi karkli avi komat ahem anghap si kihi ma, halabangso ahem a family atum ke halabangso avur pen ke jokvanlo, thidundedetlo. Lasi adon tin tame bi arkli si latum inghap along avi hilo. Lapusonsi vangbom vangbomlo. Lapen ilitum phurkimo along langdamlo pulo tangte Israel asor chot kali, pirthe adang tame karkli saidelo. Ilitum Karbi atum ta hako pen non pon ta arkli bomlo. Lasi labangso akarkli ke, labangso akarkli ke Bible along ke chokche heno pupe, hako pen karkli vangbom ta. Bonta me Matthew 5:17 along, Matthew angdengpi 5 angdengso 17 along pulo, ne halahai aron haihai, hako ko aron haihai ne kepavirji le vang kali, bonta kepechok pemeji si vang. Lasi Jisu Khristo Arnam methang masi monit ason nangcheplangsi, monit ason along, monit along, Mary along, okorjang along alangli karjong kangthir pen amahang theksi alangli thedinglo. Lasi la monit atum ho aphrangsi pen kevang, ave ave pen kevang bon apap, ave ave pen ilitum aron kepachok un-e ason, ave ave pen itum karkli kepachok un-e ason, e huni ta ho, aker ta ho, e mate kachi-un-e tang ho, ahirjuno do-an, ahaujuno do-an, Arnam along pen ahirjuno, ahaujuno, a-curse do-an kepakakji aphansi alang ningkan 2000 aphrang thengparpan athak arklilo. Lasi halaso abang karkli ahut ke alang kithi ahut tame alang methang hangser si pulo, ne karkli petang tanglo. Lasi Jisu Khristo akarkli ke, akarkli ke inut banghini mate rong isi, isi akhei aphan kali. Lake Jisu Khristo akarkli ke kadokave akhei aphan lapen kadokave amonit aphansi karkli. Lapen Jisu Khristo akarkli ke ningkan isi aphan kali, ningkan hini aphan kali, bonta ave ave pirthe sining rure tik kai apar kai aphansi alang arklidetlo. Lasi alang mit Bible along pulo, ne karkli petang tanglo pu. Lasi halabangso akarkli pen ajok, halabangso akarkli pen ajoksi monit atum ahirjuno, ahaujuno, huni do-an, aker do-an, kangthirthe ason do-an, lapen ave ave pen kevang bon apap do-an ason kepakak akam alangli klemdetlo. Lasi Bible along Korin angdengpi, isi a-Korin angdengpi 15 angdengso 3 along pulo, labangso akarkli pen ajok, Jisu kithi pen ajok, pap do-an tame chamtanglo, pangthirtanglo, lapen pap kepakakji aphan, kechamji aphansi alang karkli pu labangso alam haladaksi itum Bible along longdamlo. Lapen halabangso akarkli pen ajoksi monit atum maya keso, mintor akeso, lam kedo-an, ahirjuno do-an, ahaujuno do-an, ave ave phisar phusar ni pen kepachok thekthe aron aniyom do-an, la ahai ason pen monit atum kepho nangji, kesung nangji do-an kepakakji aphansi alang karkli pen ajoksi, halabangso karkli arni, halabangso kithi arni ke good pusi monit atum ironglo, mate mesenlo pusi kehoklo. Kithi arni ke ningduk nangji, ning-oi nangji, lapen kithi arni ke choche junje lasonsi kedo nangji, bonta me Jisu Khristo kithi karkli arni abangke good pu, mane me-olo pu kepu thurong abangke lahelo. Alang karkli pen ajok ilitum akeso metanglo. Alang karkli pen ajok ilitum Arnam pen ahirjuno, ahaujuno kepho an tame alang pekak tanglo. Lapen alang karkli pen ajok maya do-an, lamki lamphong, ha ave ave pen kevang bon alamki an tame alang pekak et tanglo. Lapen alang karkli pen ajok ilitum akarjong mo arnisi phongni aphong akithi nangji, norok lapen meherang akesung ko-an honi aduk kedo nangji pen tame alang pejok phlotlo. Lasi labangso kepejok pen ajoksi, alang karkli pen ajoksi monit akhei ke jokvan apotsi alang karkli arni, kithi arni ke good mate Good Friday pusi ir nangkoklo. Lasi labangso karkli ke komat aphanlo pulotangte ilitum muda chethanlo. Lake amuk akhei, amuk ajati, mate Israel aphan chot, Jihudi atum aphan chot, mate areng lok atum aphan chot lapu kali. Arnam pulote lake kadokave aphan ta, ilitum pangbar me arni sitame kadokave aphan ta arni ta turlo. Tomon sitame kadokave aphan ta japlo. Lason athaksi Jisu Khristo karkli sita, Jisu Khristo karkli sita lake areng lok aphan chot, Jihudi atum aphan chot, Israel aphan chot kalilo, bonta pirthe adang khei do-an, jati do-an aphansi alang karklilo. Monit atum aproblem mate monit atum akesung do-an aphan alang kepejokji aphan permanent mane kai apar kai karkli jokphlotji aphan ephongvetsi alang karkli pen ajok champangthirdetlo. Athe Arnam amethang avi pen amatsi chamdetlo. Arnam amethang avi pen, Arnam amethang amat pen karkli pen ajoksi labangso ajakong ke dokoklo. Lasi ilitum non abangke ilitum akesung do, akeduk do, aproblem do, ning kangsam ave, mate karkli ason chepachok un-e, mate Arnam pen kopine ahaujuno do, kopine ahuni do, aker do, kopine akesung, ok ahin akesung, mate karjong ahin, aron ahin akesung do pusitame alangli pulo, anghor kardik lapen kachepaduk atum an ne lang bangon ne nangtum aphan nangpesang longji. Athe ilitum apap anghor, ilitum akamatha kesung do-an, ilitum akamatha keklem un-e, kepachok un-e akesung do-an apharmansi alang thengparpan athak karkli, thengparpan athak avi kebu pen ajoksi alang ilitum aphan anghor parjang tanglo. Lasi amethang ta pulo, Matthew 11:28 along pulo, anghor kardik lapen kachepaduk atum an vangon ne nangtum aphan pesangji pu. Lasi labangso Good Friday pen ajok ilitum kadokave ta jokvan nangji, kadokave ta alangphan ining arlo pen nephan ta nang-arkli bitanglo. Ne keso apharman, ne kesung apharman, ne keduk apharman ta alangli ke nang-arkli tanglo pule ining arlo kroilote ilitum labangso kejokvan kelongji. Lasi Bible along Roman angdengpi 10 angdengso 90 along pulo, ining arlo pen Jisu helo Hemphulo. Lapen Jisu si kithi pen kethu Arnam lo pule ining arlo pen kroilo. Lapen eding tur pen chukubir lote jokji pu Arnam ilitum aphan Bible along ethan pemelo. Lasi ajat aproblem setame, ajat ahomoisa setame, ajat akesung setame, ajat apor setame, nahok le do setame, Jisu helo ne Arnam lo, Jisu si ne pharman nangthipilo, ne pharman si nang-arklipilo pu nanglitum aning arlo pen kroilo pulote nanglitum haladak kekroi long amatsi nanglitum angthek haihai longji. Nanglitum kroi pen asat chelang tame, lasi nanglitum Arnam ahirjume doji. Lasi labangso Good Friday thihek pen nanglitum aphan Good Friday akardom pajirsi pajirkoklo, kardom.